السلام عليكم بونجور à tous عيد مبروك سعيد للجميع وجمعة مباركة. اليوم إن شاء الله غنتكلموا لكم على لو سماب. يعني لو سماب كتعرفوا كلشي تعرف لو سماب، c'est le salon de l'immobilier marocain à Paris. Il va y avoir lieu ce salon du 21 au 24 mai. Le SMAP réunit مجموعة من الناس ديال لي بروموتور كيجيو من المغرب. البعض منهم ce sont des arnaqueurs. Il y en a plus de 1000 Marocains victimes d'escroquerie. Plus de 1000 personnes. Jusqu'aujourd'hui, ils n'ont pas obtenu leur gain de droit. Pourquoi? Parce que la justice est trop longue. Pourquoi? Parce qu'on n'a pas d'accompagnement du gouvernement. Malgré les courriers qui se sont adressés à M. Al-Atmani, à ce jour, sans suite, pas de réponse. Moi, j'en ai reçu des copies de certains. Je les vois tout le temps en train de manifester, courir, mais devant le Parlement, devant l'agent immobilier, on n'a pas le temps. Si aujourd'hui le ressortissant marocain, quand il achète un appartement, il n'a pas le temps. Il se déplace à chaque fois, mais il n'a pas les moyens ou le temps. Donc il ne peut pas. C'est pour ça qu'ils font. Au moins ils connaissent très bien les rouages de la justice ou les combines. C'est pour ça qu'on m'a dit que nous معاهم كيف تيقولوا عندهم إمكانيات تكنيك. voilà. أنا جو كونساي هاد المغاربة عفاكم ما تزربوش. أي مغربي مقيم في الخارج عنده 3 الوليدات باقي صغير، جو كونساي دالي أشتي ان ابارتمون هنايا أو بافيون. شريه. علاش؟ باسكو une fois aujourd'hui qu'on paye les loyers à 600 €. Au lieu de payer 500 €, chez un appartement, fais un crédit et tu vas payer 300 €, 400 €. Au moins, tu es propriétaire. Tu n'as plus d'argent à payer 2 fois. Au moins, tu ne تكونش عندك ديك الفكرة ديال la première génération اللي كانت هنايا et la deuxième 50 سنة هنايا تيقول لك pour que je puisse construire un appartement au Maroc. ومسكين une fois il est construit ماشي حتى هو اللي ساكن فيها. لحد الآن 75 سنة باقيين ساكنين في لي فويي هنايا. Ils n'ont jamais été à leur pays. Ils ont du mal à faire du retour au pays. Ils ont du mal à aller s'installer au Maroc. Et ils veulent encore rester là. Ou l'appartement, il est construit. Mais quand tu donnes un appartement à quelqu'un de la famille, et peu importe, j'en ai encore des dossiers de, malheureusement, ils ont confié leur appartement à des personnes de la famille, ou les appartements sur le dos de la personne. عندي واحد الاب جا عندي يشكي على ولده باع ليه الدار ديالو. هذا حق ما عرفتش كيفاش تطرا فيك لي سيناتور لي رونجسترومون تو سا. المهم تو تي بوسيبل. عفاكم ما تزربوش، خذوا لابارتمون ديالكم ترانكيلمون. تا لا شريتها سور بلون encore l'appartement une fois parce qu'elle a été achetée ici sur le sol français. Essayez de constituer des parties civiles هنايا 30 أو 40 واحد en même temps avec un seul avocat. Comme ça il y aura pas de conflit d'intérêt. وندافعوا على راسنا هنا ici. Et des fois même on peut attaquer l'organisateur parce que il faut qu'il sache quand même chercher les vrais promoteurs. Mais chez n'importe qui j'y et crée le loyer عنده 3 jours pour 10 000 à 15 000 €, هو ça ils s'en font. Non, au contraire. حاولوا عفاكم تبحثوا مزيان dans ce domaine. ما تزربوش وما تعيشوش ديك العيشه ديال la première génération et la deuxième. عيشوا عفاك مرة. là on survit simplement, ça sert à rien de courir. L'appartement aujourd'hui il a 14 000 €. pourquoi je vais me précipiter? تا لا بغيت تشري ارض لان الابارتمون خا تشريها ما كتمشيش tous les ans المغرب. à quoi sert un appartement? ça sert à rien du tout. ouais. وسيرتو ملي تعرفوك انت راك في الخارج دوز واحد 6 9 mois الابارتمون كتسرق لك. ايوا باجي برون لافيون va encore porter plainte وتسنى عاوتاني. ايوا فين لو طون. نو انا عافاكم. أنا كنصحكم ne perdez pas votre temps. achetez un appartement هنايا في البلاد اللي مقيمين فيه هنايا. ملي تبغي تفكر تدخل المغرب ولا با امبورت بيع رزقك هنايا وسير المغرب. وما تنساش الحمد لله المغرب راه مازال غادي. aujourd'hui elle a 14 000. bientôt dans 2-3-4 ans il y aura d'autres concurrents. ربما الابارتمون غتولي بواحد الثمن. وحتى دوك لي بارتمون ديال 10 000 ديال à partir de 15 000 ou 20 000 راك عارف راه غير الحيوط واقفين. حيت لي بروموتور ديال دابا
تيوهم الناس تدي معاه 100 سيناتور من هنايا، الحمد لله راه جمع الفلوس، تيشري واحد الارض كيبني يحط فيها الصندوق، تبان ليه ارض اخرى تيحط الصندوق فيها وتيقول الناس فوالا انا ندير، وما عمر داك الصندوق تيكمل، هو البيت ديالو هو يتوشاتو يجمع الفلوس، ربما تيهرب وتيخليهم او تيدير فايت او تيدير لا سوسيتي في لو نو سا سور و سا بيل سور و سا كوبين و بو امبورت و تات. دونك هذا كله ضرنا هادشي عافاكم. و راه والله الا فريمون سي اونتو من هاد لي بروموتور هذا. راه اي واحد يبو دوفنيغ بروموتور، يسيفي جوست دافوار 100 000 يورو 100 مليون نحطها في الكونت، جو كري اون سوسيتي و جو ديفيان بروموتور. اي فوالا بروموتور. حتى انا غنبدا ندير هكذا، نمشي ناخذ ارض نكريها، وكيمشيو اغلبيه منهم كيمشيو عند دابا عند دوك الاراضي اللي فيهم بعض الاراضي اللي هي تيوهمك، تيقول لك انا جو برون التيران ديالك غادي نبني، جو كونستروير وغادي نبني لك اسيدي ونعطيك الريتشوسي او نعطيك ابارتمون تو سا وانا اللي غادي ناخذ كلشي. دونك ça aussi c'est leur méthode, c'est la méthode la plus simple aujourd'hui. c'est que le terrain ديالي يجي هو غادي يبني ليا ويعطيني ابارتمون للحوانت لتحت. اتون مي سي لوي غانيو سي با موا. مي الناس ساكن تيقول لك انا ما عنديش امكانيات نبني. لا بالعكس عندك امكانيات، سير انت دير قرض، خذ من البنكه وبني، وقول البنكه نعطيك ريتشوسي، بيع لي هذاك الريتشوسي وانت ربحتي كلشي. دونك تو باي لو غانيو. مات اش غادي نقول لكم، باسكو tout est possible في المغرب. Il y a plusieurs méthodes d'arnaque. Beaucoup de victimes aujourd'hui. C'est manque ثقافة، manque d'information, manque d'accompagnement juridique et administratif. حتى ديك la fiabilité des avocats ما كايناش عندنا مزيان، وحتى ديك la partialité ما كايناش. Donc c'est un conseil que je donne. achetez là où vous êtes. والله العظيم تتعيشوا مرتاحين، اقسم بالله، وتشروا في البلاد فين كتكونوا نتوما تعيشوا داك الشرفه في البلاد، هنا في فرنسا او ايطاليا. وهذا لانك صافي تي ان سيتويان. مادام جينا لهاد البلاد راه حنا يفو كون سوا دي زومباسادور، ماشي نجي نقهر نفسي انا في هاد البلاد هادي باش نمشي نبني في المغرب او نشري في المغرب. نو. alors donc on est tous des ambassadeurs. d'accord, soyez vigilants et à très bientôt. merci, au revoir.